Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahaja aku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Hari ini kita memasuki hari yang ke-6 daripada bulan Ramadan, di mana kita diberikan panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita bisa bertemu dengan bulan Ramadan ini. Nah, sebelum kita masuk kepada tema, sebaiknya kita mengetahui dulu tentang fadilat dan keutamaan bulan Ramadan. Di mana bulan Ramadan ini adalah bulan yang sangat mulia. Allah Subhanahu wa taala melebihkan bulan Ramadan ini dibandingkan dengan bulan-bulan yang lainnya. Karena satu kebaikan yang ada di bulan Ramadan ini, kalau kita lakukan kebaikan itu berupa wajib, maka pahalanya 70 kali lipat daripada pahala wajib di luar daripada bulan Ramadan. Satu sunnat yang kita lakukan di bulan Ramadan ini menandingi dan menyamai satu wajib di bulan lainnya. Artinya kalau kita di bulan Ramadan ini beramal ibadah, sama di bulan lain itu kita beribadah juga. Tapi kalau di bulan lain itu ada yang wajib, ada pahala sunnat. Namun kalau di bulan Ramadan ini kita semuanya mendapatkan pahala wajib. Artinya di bulan Ramadan ini pahalanya wajib seberataan dibandingkan dengan di luar daripada bulan Ramadan. Nah, sehingga ini yang memotivasi kita agar kita itu jangan menyia-nyiakan kesempatan Ramadan yang datang lawan kita ini. Ini sudah kada terasa kita 6 hari sudah. Ya kan? Mun kita lengah, amun kita kada perhatian, amun kita kada membagi waktu di dalam beribadah, bisa habis Ramadan nih kakaya itu aja gawian. Kada kerasaan kita 6 hari sudah. Parak seminggu sudah kita puasanya teh. Amun kada kita nang menyisihakan waktunya, mun kada kita nang membagi waktunya, bilang haur aja kita nenek. Ya kan? Ada paringnya haur berataan. Nah, jadi kita namanya sihakan. Jangan kita menunggu waktu luang. Tapi kitalah nang meluangkan waktu. Ya kan? Mun mencari waktu luang kadada kita nih, karena kita nih ya tadi haur aja. Guring pun haur juga, haur guring nah haur kalau tah. Ya kan?
Amun kada kita nang meluangakan waktunya. Ini nang kayak ini, kita luangakan waktu alhamdulillah. Ya kan? Di bulan Ramadan nang kayak duduk nang kayak ini. Imbah sembahyang subuh. Sudah berjamaah. Sudah bawirid, duduk pulang bahasa nang kayak ini. Ini adalah sebuah nikmat yang sangat luar biasa. Jakanya di luar bulan Ramadan nih. Jaka di luar dari bulan Ramadan nih. Bisa bangun ya belum lagi. Oh, bisa melandau bangun. Jakanya di luar daripada. Nah inilah kita menyisihakan waktu, meluangkan waktu. Sehingga di bulan Ramadan ini kada ada lagi nang sunatnya, samunyaannya dapat pahala wajib tadi teh. Jangan sampai kita menyia-nyiakan waktu, jangan sampai kita membuang-buang waktu. Bawa ibadah, sisihkan kayaknya. Ya kan? Sampai kena 6:30. Sampai 6:30 kena pulang dah. Apa sembahyang isyraq. Nah imbah tu arah lagi hendak apa lagi? Asal jangan makan minum aja. Kata nah, imbahnya tu ayo lagi hendak begawi kah, hendak apakah sudah kita membagi waktunya. Nah, jadi satu pahala wajib, satu pahala sunat sama dengan pahala wajib. Satu wajib sama 70 kali wajib. Ayo bayangkan kita. Amun sembahyang subuh tu berjamaah di luar daripada bulan Ramadan itu sama 70 kali. Artinya apa tak? Mun 70 kali kita sembahyang subuh berarti sama 2 bulan lebih kita hanya sama sekali subuhnya aja. Hitungnya tak, ya kan? Itu adalah kelebihan yang Allah berikan di bulan Ramadan ini. Nah, sehingga waktunya ini jangan kita sia-siakan. Jangan waktunya kita kada peduli. Karena bulan Ramadan ini guring pun beribadah, nilai ibadah, guring aja tuh nilai ibadah. Nah, tapi jangan juga kita mantang-mantang nilai ibadah lalu guring aja gawian. Mulai subuh sampai zuhur hanyar bangun. Imbah zuhur kena pulang dah. Sampai asar hanyar bangun. Nah, lalu mau ucapai asa kada kerasaan sehari-hari nyata kada kerasaan mengguring aja gawian. Ya kan? Nah, jadi bawa ibadah tuh. Inya waktu kita nih mun kita bawa beribadah beberakat. Ya kah? Waktu tuh mun kita bawa beribadah beberakat. Kenapa beberakat? Rasa lawas. Ya kata? Baca aja Quran pian sajus tuh asa lawas. Tapi mun buka HP, ya Allah, setengah jam tuh kada kerasaan. Nang dilihati update status saja tuh. Ya kah? Kada kerasaan kada tuh. Tapi mun bawa baca Quran setengah jam tuh ya Allah rasa lawas, pinggang rasa ringkut, ya Allah batis rasa panat, itu mun baca Quran. Tapi mun sudah duduk santai, ya Allah, mun sudah duduk santai, apalagi itu sambil baangkat napa narannya, baangkat raja, baangkat kuda, tuh rasa kada kerasaan. Oh, kuda diangkat kada kerasaan barat, kada rasa nyaman. Mun apa tuh nanya mun di hambur waktu nang kayak itu tuh sayangnya. Nah, jadi mumpung bulan Ramadan ini kita gunakan sebaik-baiknya. Ujar orang bahari minto 7 hari dalam seminggu, sehari untuk akhirat, 6 harinya untuk dunia. Napa seharinya? Hari Jumat. Dalam sebulan itu 12 bulan, 11 bulannya untuk dunia, sebulannya untuk akhirat. Nah, panang sebulan itu bulan Ramadan. Jadi bulan Ramadan ini kan ada bulan kita ini kan dalam setahun tuh ada 12 bulan. Nah, sebulan tuh barang kita menyisihkan untuk akhirat. Masa kita kada kawa menyisihkannya teh? Amun dunia nih aja nang kita kejar, amun dunia nih aja kita cari terus,
kada ada habis-habisnya. Ya kan? Kada ada habis-habisnya. Coba kita kejar aja dunia, mulai dahulu sudah kita mencari dunia, ya kakaya itu juga. Napa nang kakaya itu, nang kita makan ya sama pada sapiring dua piring juga. Ya kan, nang sugih makannya sapiring dua piring, nang miskin pun makannya sapiring ya dua piring juga. Kayak itu juga kalau toh kada berlebih. Peluang nang sugih itu 10 piring, nang miskin dua piring aja kada. Nah jadi itulah dunia. Akhirat pulang kita kejar, sadang aja sudah. Apalagi mun sudah kita tuh umur di atas 40 tahun dah. Ya kan? Mun sudah di atas pada 40 tahun, sasadang-sadangnya aja lagi ma'anui dunia itu. Paling akan pulang haluannya tuh untuk menuju akhirat, jangan ke dunia seberataan. Nah ini mumpung bulan Ramadan ini hadiah dari Allah untuk kita agar kita bisa menambah-nambah amal kebaikan kita. Mumpung kita di Ramadan nih, mumpung kita diberi waktu dan diberi kesempatan dan diberi umur nih, kita bertemu dengan Ramadan, kita gunakan. Jangan kita menganggap karena Ramadan akan datang kawaja pulang, ay belum tentu lagi. Karena kita kada ada jaminan siapa yang menjamin kita umur sampai Ramadan yang akan datang. Nah mumpung Ramadan yang saat ini kita gunakan sebaik-baiknya. Jadi itu kelebihan bulan Ramadan. Satu kebaikan Ramadan, satu kebaikan yang wajib sama 70. Satu nang sunat sama nang wajib. Nah di bulan Ramadan ini pulang tuh Allah Subhanahu wa ta'ala mengikat dan memasung para syaitan dan iblis. Artinya mun sudah satu musuh dikurangi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, nah masa kita kada kawa juga menyisihkan untuk beribadah. Syaitan nang mengganggu kita, iblis nang menggoda kita, nang membelokkan kita dari jalan Allah, itu dibelenggu, diikat oleh Allah selama bulan Ramadan ini. Nah jadi kita tuh seikung musuh nang mengganggu kita nih, nah sudah diikat dan dipenjarakan oleh Allah, masa kita kada kawa menyisihkan waktu untuk beramal ibadah. Nah jadi di antara kelebihan Ramadan, bahwa di bulan Ramadan ini Allah Subhanahu wa ta'ala memasung ujar kita bubuhan syaitan dan iblis. Dipasung oleh Allah agar apa? Agar mereka tidak mengganggu manusia dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, khusus untuk bulan Ramadan. Mun bulan lainnya belapas. Amun bulan Ramadan inya berpasung kada kawa mengganggu kita. Tapi aja mun iblis dan syaitan tuh dipasung, kenapa orang tuh masih kada puasa? Mungkin ada pertanyaan yang kayak itu aja. Maka aja bulan Ramadan ini iblis lawan syaitan berpasung, kenapa masih ada nang kada puasa? Nah jawabannya karena kita masih ada nafsu lagi. Nafsu itu adalah salah satu musuh kita. Makanya puasa ini untuk melemahkan dan melawan hawa nafsu. Sehingga ada orang yang kada bisa mengalahkannya, nah lalu kada puasa tadi. Nah, jadi jangan heran kenapa aja iblis berpasung, maka aja syaitan jadi belenggu sudah. Kenapa masih ada aja orang nambah maksiat? Kenapa masih ada aja orang nang ada puasa? Oh, karena bukan hanya satu musuh saja yang kita hadapi ketika kita beribadah kepada Allah, tapi ada beberapa musuh, ujar Imam Ghazali, di antaranya ada 4 macam. Namun kita jabarakan panjang banget nih. Di antara 4 macam ini adalah salah satunya adalah iblis. Yang kedua nafsu, yang ketiga dunia, yang keempat kawan yang kada baik. Itu di antara musuh kita saat kita menghadap kepada Allah, maka mereka itu yang akan membelokkan kita daripada jalan Allah tersebut. Nah jadi kita tak enteng sedikit mun hendak beribadah tuh, kenapa? Karena salah satu musuh kita itu dibelenggu, yaitu syaitan dan iblis. Sehingga
Di bulan Ramadan ini kita merasa nyaman sedikit beribadah tuh kenapa? Iblisnya kadadaan. Ya kan? Itihi masigit, itihi langgar, hibak. Kenapa? Iblisnya kadadaan. Tapi itihi karena bila iblis belapas. Ya kan? Baluas pulang masigit. Asalnya sasak masigit teh. Ya kan? Sasak masigit. Pas kena imbah hari raya, setan iblis belapas, aro balunggar masigitnya. Nah, jadi di antara kelebihan pada bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa taala mengikat para syaitan dan iblis. Di antaranya Allah Subhanahu wa taala membuka pintu-pintu surga dan menutup pintu-pintu neraka. Itu di antara keutamaan dan kelebihan di bulan Ramadan. Di antara kelebihan dan keutamaan Ramadan juga ada terdapat satu malam yang mana pada malam itu lebih baik daripada 1000 bulan. Apa malam tersebut? Disebut dengan Lailatul Qadar. Nah, jadi Lailatul Qadar itu biasanya pada akhir-akhir sepertiga Ramadan terakhir dan pada tanggal-tanggal ganjil kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi untuk itu kita jangan hanya terfokus pada itu, tapi kita tetap beribadah mulai dari awal sampai daripada akhirnya. Jangan hanya kita mahadang kaina 20 aja, hanyarba rajin ibadah, jangan. Tapi tetap kita mulai dari awal, hendaknya kita rajin beribadah. Jadi mungkin kita dari awal sampai akhir, insya Allah tak dapat malam Lailatul Qadar nih. Tapi mun dari kita mencari tentang ganjil-ganjilnya, kolopina kada terdapat. Ya kan? Nah, jadi di antara kelebihan pada bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa taala memberikan satu malam itu beribadah di malamnya lebih baik daripada 1000 bulan. Anu kita hitung pulang 1000 bulannya kurang lebih 83 tahun. Ayo, mun sampai 10 tahun kita tuh bertemu Ramadan, bertemu Lailatul Qadar pulang tuh. Walaupun kita kada melihat. Ya, walaupun kita kada melihat Lailatul Qadarnya tuh, tapi di saat datangnya turunnya Lailatul Qadar tersebut kita beribadah di dalamnya. Nah, itu bernilai 1000 bulan tadi. Mun kita sampai berumur 10 tahun dah. Ya kan 10 tahun aja. Bertemuan Ramadan ini, bertemuan Lailatul Qadar nih 10 kali 83, maulah kada 830 tahun kita berumur. Nah, inilah keutamaan dan kelebihan yang Allah berikan pada umatnya Rasulullah. Umat Rasulullah ini umurnya handap-handap, tapi amal ibadahnya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Umur kita 60, 70 meninggal. Nah, tapi disinilah Allah melipat gandakan dari amal ibadah umat Rasulullah itu diantaranya dengan adanya Lailatul Qadar. Nah, jadi jangan sampai kita ketinggalan malam Lailatul Qadar tersebut. Kita kada beribadah di malam itu. Jadi itu kelebihan dan keutamaan daripada bulan Ramadan. Sehingga jangan sampai kita bulan Ramadan ini kita sia-siakan. Jangan sampai Ramadan ini sama dengan bulan-bulan yang lain. Kita istimewakan. Karena apa? Karena Allah mengistimewakan Ramadan ini, jangan sampai kita kada mengistimewakan. Kita istimewakan, kita berikan sebaik-baiknya, kita sisihkan waktu untuk beramal ibadah. Ini agar memotivasi kita tuh, jangan sampai Ramadan ini kita sia-siakan. Nah, dalam sebuah riwayat, seorang raja yang bernama Iskandar Dzulqarnain. Jadi Iskandar Dzulqarnain itu kalau di dalam surah Al-Kahfi diriwayatkan dan diceritakan, beliau ini adalah orang yang membendung daripada Ya'juj dan Ma'juj. Nah, yang akhirnya nanti pada akhir dunia, pada kiamat hampir dekat, maka Ya'juj dan Ma'juj ini akan keluar dan mereka akan merobohkan bendungan yang dibikin oleh Raja Iskandar Dzulqarnain. Nah, jadi Raja
Iskandar Dzulqarnain ini pada suatu ketika di saat pulang dari peperangan, dia mengatakan kepada prajurit-prajuritnya, wahai prajurit-prajuritku, kita akan melewati sebuah sungai yang mana kita melewatinya pada malam hari. Nah, nanti setelah kita melewati sungai tersebut, baru kita berhenti dan beristirahat. Lalu beliau mengatakan, maka apapun yang kalian injak di sungai tersebut, hendaklah kalian ambil dan kalian bawa. Ujar Iskandar Dzulqarnain ini. Nah, lalu pada ketika malam hari dan melewati sebuah sungai tersebut, maka prajurit-prajurit ini dalam menanggapi perintah raja tadi terbagi dalam 3 kelompok, terbagi dalam 3 bahagian. Satu kelompok mereka menganggap perintah tersebut hanya biasa-biasa saja. Dan ketika melewati sungai tadi, mereka pun juga menganggap yang mereka injak itu hanyalah batu biasa. Lalu mereka tidak mengambil apa-apa pada sungai tersebut. Ini kelompok yang pertama. Adapun kelompok yang kedua, mereka memperkenankan perintah tersebut, dan ketika mereka sampai di sungai dan menginjak apa yang mereka injak, mereka hanya mengambil sekedarnya saja. Artinya mereka ya daripada kada mengambil, daripada kada mematuhi apa yang diperintahkan raja, ambil, tapi kada sepenuhnya mengambil, hanya sedikit saja. Nah, lalu kelompok yang ketiga, inilah kelompok yang bujur-bujur mematuhi perintah raja tadi, dan ketika lewat di sungai tersebut, mereka mengambil apapun yang terinjak di dalam sungai tersebut, diambil dan dibawa oleh mereka. Nah, lalu ketika sampai di seberang sungai, mereka beristirahat dan tidur di malam tersebut. Setelah pagi harinya, Raja Iskandar Dzulqarnain ini pun mengatakan kepada prajurit-prajuritnya, wahai prajurit-prajuritku, buka dan lihatlah apa yang kalian ambil tadi malam di dalam sungai itu. Yang kada mengambil, ya kada membuka apa-apa, karena dasar kada mengambil. Adapun nang membuka dan nang mengambil ini, mereka membuka, ternyata yang mereka ambil itu adalah permata, berlian, dan intan yang mahal harganya. Rupanya yang mereka ambil itu bukan sekedar batu aja, tapi menjadi permata, berlian, dan intan yang mahal harganya. Golongan yang pertama menyesal. Karena kada sedikit mengambil, kada napa-napa mengambil. Lalu merasa menyesal, kenapa jadi kada mengambil, padahal diperintahkan oleh raja tersebut. Yang kedua, ada juga mengambil tapi kada banyak, ini pun merasa menyesal juga. Kenapa kada diambil seberataan yang tak injak di sungai tersebut. Yang ketiga, inilah mereka yang berbahagia karena mereka mengambil bagian yang paling banyak. Karena apapun yang terinjak tadi mereka bawa dan mereka patuhi apa yang diperintahkan oleh Raja Iskandar Dzulqarnain tersebut. Yang ketiga, luar biasa bahagianya. Nah, itulah ujar riwayat tersebut gambaran bagi kita yang bertemu dengan Ramadan. Jadi cerita tersebut disamakan dengan bulan Ramadan. Sehingga di bulan Ramadan ini terbagi menjadi 3 kelompok. Satu kelompok mereka menganggap bahwa Ramadan itu biasa-biasa aja.
Ramadan tuh kadada lain sama pada bulan-bulan yang lainnya. Lalu mereka kada beramal napa-napa. Lalu mereka kada mengindahkan dengan kehadiran dan kedatangan Ramadan tersebut. Artinya di Ramadan, di luar Ramadan, ya tetap mereka kada beribadah kepada Allah dan malah mereka bermaksiat kepadanya. Itu golongan yang pertama. Ada juga golongan yang kedua, yang mereka menganggap datangnya bulan Ramadan tapi hanya melaksanakan nang wajib-wajibnya aja. Ya sembahyang juga, puasa aja, tapi kada menambah daripada nang wajib. Hanya nang wajibnya aja. Mereka itulah juga golongan yang kedua ini, yang seperti mana golongan yang kedua tadi hanya mengambil daripada sungai itu sekadarnya aja, kada samunyaan diambil. Sehingga mereka pun merasa menyesal kayaknya. Kenapa jadi kada melakukan kebaikan semaksimal mungkin. Nah, yang ketiga inilah orang yang menganggap Ramadan itu sangat luar biasa, sehingga mereka menyisihkan waktunya, menggunakan waktunya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada waktu luang yang mereka tinggalkan kecuali mereka beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga golongan yang ketiga ini selain yang wajib-wajibnya, yang sunat-sunat apapun mereka kerjakan. Nah, di golongan manakah kita berada? Nah, silahkan kita nilai diri kita masing-masing. Apakah dari kelompok yang pertama tadi atau yang kedua, atau mudah-mudahan kita bisa masuk ke kelompok yang ketiga ini. Yang menganggap Ramadan ini luar biasa, sehingga kewajiban-kewajiban itu kita tunaikan, bahkan yang sunat-sunatnya pun kita tambahkan. Nah, jadi jangan hanya nang wajibnya aja di Ramadan ini, nang sunatnya pun digawi. Mun misalnya tuh di luar Ramadan kada tagawi sembahyang rawatibnya. Nah, di Ramadan nih barang gawi sembahyang rawatib nih tuh. Apa garang sembahyang rawatib nih tuh? Sembahyang yang mengikuti daripada sembahyang wajib itu adalah rawatib. Nah, di antaranya rawatib itu adalah sembahyang sunat subuh 2 rakaat. Sebelum zuhur 4, sesudah zuhur 4, atau kadakawa sebelum zuhur 2, sesudah zuhur 2, atau lagi asarnya sebelum asar tu 4 mengkawa, atau sebelum asar tu 2, itu nang sunatnya. Atau lagi sebelum sesudah maghrib 2 rakaat atau 6 rakaat, sebelum maghribnya 2 rakaat, atau lagi sebelum isyaknya 2 rakaat, sesudah isyaknya 2 rakaat, itu nang mengiringi daripada sembahyang sunat, daripada sembahyang yang wajib yang disebut dengan sunat rawatib. Amun di luar Ramadan kita kada tagawi nang itu barang aja. Di Ramadan nih barang kita maksimalkan sembahyang rawatib nih. Ya kan? Jadi 2 sebelum subuh, 2 atau sebelum zuhur sesudah zuhur, atau 4 sebelum zuhur 4 sesudah zuhur. Atau apalagi tadi sebelum asarnya 4, sebelum maghribnya 2, sesudah maghribnya 2 atau 6, sebelum isyaknya 2, sesudah isyaknya 2 atau 4. Nah, tapi jangan sampai imbah sembahyang subuh lawan sembahyang asar digawi. Karena bila menggawi sembahyang asar setelah asar itu hukumnya haram. Sesudah subuh pun juga hukumnya haram, kecuali karena terbit matahari. Nah, baru di situ disunnahkan untuk sembahyang 2 rakaat yang disebut dengan sunat isyraq. Nah, sebentar lagi kita akan melaksanakan sembahyang isyraq. Apa garang kelebihannya tuh? Ya kan? Apa garang kelebihan sembahyang isyraq ini? Di dalam kitab Hidayatus Salikin disebutkan oleh Rasulullah SAW bahwasanya barang siapa yang sembahyang berjamaah subuh, kemudian setelah itu dia duduk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai terbit matahari, lalu sholat 2 rakaat, nah maka dia akan mendapatkan pahala sama dengan berhaji dan berumrah,
tammatin tammatin tammatin, yaitu haji dan umrah yang sempurna, sempurna, sempurna. Jadi pahalanya mbah sembahyang subuh, berzikir sampai terbit matahari, sembahyang sunat 2 rakaat, itu pahalanya sama sama bahaji dan berumrah yang sempurna, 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 ujar Rasulullah. Sampai 3 kali itu mengatakan bahwa haji dan umrahnya itu sempurna, sempurna, sempurna. Itu kelebihannya. Nah, jadi mun kita kada beisi duit nih, mun kita pakir misalnya tuh kada kawat tulak umrah, kada kawat tulak bahaji, ada aja alternatifnya. Kenapa alternatifnya? Iya tadi itu sembahyang isyraq, sebelumnya sembahyang subuh berjamaah, dan setelahnya apa namanya berzikir lawan Allah Ta'ala. Jangan berkata-kata daripada perkataan dunia. Nah maka dia akan mendapatkan pahala sama haji dan umrah. Mun sampai 30 hari nang ini digawi misalnya tah, ya kan? 30 kali bahaji, 30 kali umrah sempurna pulang tah. Karena orang bahaji dan umrah ini untuk mendapatkan dan mencapai haji yang sempurna itu ngalih. Kenapa ngalihnya? Karena ngalihnya tuh menjaga hati sekira hanya ikhlas kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ibadah haji dan ibadah umrah ini adalah ibadah yang zahir, ibadah yang nampak, sehingga ngalih menjaga hati untuk ikhlas. Ibadah haji, ibadah umrah itu adalah ibadah nang nampak, nang kelihatan oleh orang lain, apalagi bahaji, ya kan? Itu bilang sekampungan orang tahu kalau kita tulak haji atau kita tulak umrah, tahu seberataan orang. Namun kada bisa menjaga hati nang ini nih. Nah bisa pamer tuh, bisa ria tuh, bisa ujub tuh, bisa sombong dan lain sebagainya. Maka mun ada niat-niatan nang kayak itu, ada hati nang kayak itu, maka haji dan umrahnya kada sempurna. Allahnya nang orang nang imbah sembahyang subuh, duduk berzikir lawan Allah, lalu sampai matahari terbit sembahyang 2 rakaat, maka ia mendapatkan haji dan umrah yang sempurna, sempurna, dan sempurna. Nah, jadi itu kelebihan tuh sekira kita nih sekira kita nih rajin juga tuh, ya kan? Karena ujar Imam Al-Ghazali, kita beramal karena fadilat itu tetap dianggap ikhlas, walaupun ikhlasnya nang paling rendah. Ya kada apa-apa, nang penting kita ikhlas dan kawa menggawi. Karena biasanya kita ini kada tahu fadilahnya, lalu kada mau menggawi. Kenapa? Karena kita nih makamnya tuh, istilah kita nih makam karyawan. Napa karyawan nih tak? Mun kada tahu gajinya seapa, lalu kulir begawi. Lain lawan orang nang di atas, nang orang para aulia Allah, mereka tuh makamnya tuh makam relawan. Oh, makam relawan itu inya kada penting gaji, nang penting inya kawa begawi, kawa memberikan manfaat lawan orang lain, begawi inya. Itu relawan. Ya kada bagi gajian. Nah, itu juga kita dalam makam beribadah lawan Allah. Ada nang makamnya relawan, ada nang makamnya karyawan. Bilanya makamnya relawan ini makam ikhlas nang tinggi, sudah inya kada mengharungi pahala lagi, inya kada mengharungi balasannya lagi, inya kada mengharungi surga lagi. Nang penting inya kawa menggawi nang disuruh oleh Allah dan disuruh oleh Rasulullah. Itu relawan ngarannya. Mun kita nih makamnya makam karyawan. Sehingga begawi itu hendak maunting berapa garang gajinya dahulu. Amun patut gajinya hanyar digawi, mun kada patut mun kada patut tuh gajinya kuler menggawi, apalagi kada tahu gajinya, nah makin nyai kada hendak menggawi, itu kita. Nah, sehingga kelebihan dan keutamaan daripada sembahyang isyraq yang diawali tadi dengan sembahyang subuh berjamaah, maka orang tersebut sama bahaji dan umrah yang sempurna, sempurna, dan sempurna. Nah, sehingga mudah-mudahan kita kawa atau menggawi nang kayak ini, ya kan? Walaupun tadi tujuannya pertama kita hendak pahala itu dahulu, tapi sudah kita kerjakan terus menerus nang kayak ini, hilang aja tuh kehendak itu tadi, akan menjadi ikhlas nang
nang tinggi jadinya tuh. Nya ikhlas tuh biar jadi dari bawah dahulu, tapi mun sudah rancak digawi, maka itu bisa naik sorannya kepada tingkat yang lebih tinggi. Walaupun tadi makamnya makam karyawan tadi itu bisa aja karena naik menjadi makam relawan tadi. Nah, sehingga mun kita rancak menggawi itu kita kada mengharungi lagi, ya kan kita kada mengharungi lagi napa tuh narannya nang pahala ini pahala itu tadi. Karena apa? Karena mun sudah rancak digawi. Mun awal-awal menggawi itu biar aja dulu motivasinya itu dahulu tuh. Tapi karena bila rancak kita gawi, insya Allah motivasinya tuh hilang nang iyanya kawa menggawi. Nah, jadi pahalanya tuh apalagi kita dilakukan pulang di bulan Ramadan nang kayak ini, itu makinnya tambah banyak pahalanya tuh kan. Jadi sayang mun waktu kita tuh kita buang hanya untuk sia-sia, hanya untuk nang kada befaedah. Sayang benar. Nah, jadi gawi apa nang sunat-sunatnya di bulan Ramadan ini, ya kan? Khususnya lagi tuh taraweh. Nah, khususnya taraweh kenapa garang? Karena taraweh ini kadang-kadang digawi selain daripada bulan Ramadan. Walaupun itu sunat. Ya kadang ada juga yang meremehkan kada apa aja sunat itu aja. Kada aja berdosa ditinggalkan. Pang kada berdosa tapi dapat pahala. Nah, sehingga juga tarawih ini mengkawa kita jangan sampai kita tinggalkan. Karena apa? Karena sunat tarawih ini hanya ada di bulan Ramadan dan itu hanya khusus di bulan Ramadan. Kada kawa digawi di lain pada bulan Ramadan. Nah, jadi mumpung di Ramadan ini kita gawi nang sunat nang ini termasuk tadi tarawih tadi teh. Ya kan? Karena tarawih tadi itu kekhususan di bulan Ramadan. Kada kawa berjamaah surangan. Aku ya surangan kada hafal surahnya. Ai barang aja kuliah kul huwallah kah hitung sampai 20 kali. Ya itu sama aja. Ya surahnya tuh sunat aja nang penting Fatihahnya. Nah, jadi mu kada bisa misalnya tuh nang apa narannya baca surah nang urutan dari Al-Hakumut Takatsur misalnya tuh atau dari Walaili itu misalnya kada bisa nang itu. Ya baca aja kuliah kul huwallah masa kada bisa kuliah kul huwallah. Ya kan? Nah, hitung sampai 20 kali 20 rakaat. Nah, iya sudah. Batu tambah 3 rakaat pulang apa witirnya tuh. Nah, tarawih hamnarannya. Jadi kan ada alasan nang kada bisa tuh. Apalagi mun hendak singkat misalnya Allahu Akbar waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim alif lam mim Allahu Akbar. Kada apa-apa. Ya kan? Tiga, kalau tuh satu alif lam ra tiga apa namanya? Tiga huruf ninta. Alif lam mim Allahu Akbar. Karena pulang waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim nun Allahu Akbar. Tapi jangan menghulut-hulut bang nang ini nang bujur-bujur juga tah ya kan? Daripada kada tagawi tadi tah. Nah, jadi waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim qaf Allahu Akbar. Sampai 20 nang sedikit-sedikit aja tuh ayatnya asa ada ayatnya aja tuh. Asa jangan dibaca waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim alar. Nah, tuh salah baca nih itu alar. Orang alif lam ra ini alar. Nah, tuh udah berpahala nih itu. Nah, jadi nang penting kita kawa menggawi nang sunat apalagi nang khusus hanya ada di bulan Ramadan. Nah, gawi ya. Nah, jadi inilah 3 kelompok yang mana mereka itu apa namanya melaksanakan perintah raja tadi dan mengambil apapun yang mereka injak di dalam sungai sehingga mereka merasa beruntung. Begitu juga kita bertemu dengan Ramadan, maka kita bukan hanya melaksanakan yang wajib-wajibnya saja, tapi apapun yang sunat-sunatnya kita laksanakan juga agar kita mendapatkan keberuntungan dan kebahagiaan. Itu aja kan dulu mungkin karena kita sambung di Selasa yang akan datang masuk pada tema kita insyaallah tentang sifat 20 itu aja kan. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Mungkin ada yang ditakunakan bisa kita diskusikan.
Sirrun Nabi wa ali Nabi bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma asturna bi satrikal jamil. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyuba mu'allimina 'anna wa la tadhhab barakati 'ulumihim 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Untuk kesamaan kita dalam sembahyang isyraq. Jadi setelah Fatihah, rakaat pertama kita kuliah, rakaat kedua qul huwallah. Nah, jadi biar kita keseragaman seberatan.